Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ahammu ahdathi Ramadana, utawi iki iku luweh penting-pentinge pira-pira kejadian bulan Ramadan. Hal-hal yang terpenting dalam sejarah di bulan Ramadan. Ata'rifuna ma fi hadas syahri min ahdatsin khalidatin. Ata'rifuna ana ta padha ngerti sira kabeh ma ing apa wae fi hadas syahri ing dalem ikilah bulan, bayane ma min ahdatsin sang pira-pira kejadian khalidatin kang langgeng. Tahukah kalian semua apa yang pernah terjadi di bulan ini, yaitu bulan Ramadan, terkait dengan momen-momen sejarah yang abadi? Yang pertama, fihi anzalallahu subhanahu qur'anahul khalida liyakuna lil alamina hadiyan wa mubasyiran wa nadhira. Fihi ing dalem bulan Ramadan, fi hadas syahri anzala nurunake Allah subhanahu kalimhu suci Allah nurunake Qur'anahu ing Al-Qur'ane Allah al-khalida kang abadi. Liyakuna supaya ento ana apa Al-Qur'an lil alamina kedue wong alam kabeh ana iku hadian petunjuk wa mubasyiran lan aweh kabar gembira wa nadhiran lan aweh peringatan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan utai bulan Ramadan alladzi ku bulan unzila diturunake fihi ing dalem alladzi al-Qur'an apa al-Qur'an hudan kale dadi petunjuk linnasi kedue menusa wa bayyinatin lan pira-pira penjelas minal huda saking petunjuk wal furqani lan pembeda antarane yang hak dan batil. Di bulan Ramadan inilah turun Al-Qur'an yang abadi sebagai petunjuk, pemberi kabar gembira dan pemberi peringatan untuk seluruh orang-orang di dunia ini. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran sebagai petunjuk bagi para manusia, penjelas dari petunjuk tersebut dan pembeda antara yang hak dan batil. Wala'alla ajma'a wasfin, lan menawa-menawa luweh ijma'i utawa luweh kumpule keterangan, wa ablaghahu lan luweh mantepe wasfin fi idhari khosaisil Qur'an ing dalem nampakake pira-pira kekhususane Al-Qur'an, wa hiya wasfin ma iku riwayat rawa meriwayatake ing ma at-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi an aliyin saking Imam Ali karramallahu wajhah marfu'an kali marfu' ila Rasulillahi maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Barangkali pernyataan keterangan yang global, yang menyeluruh dan paling kuat di dalam menjelaskan keistimewaan Al-Quran, yaitu riwayat Imam Bukhari dari Sayyidina Ali secara marfu' dari Rasulullah, kitabullahi utawi kitab Allah, tabaraka kalimuhu berkah sinten Allah, wa ta'ala lan moho mulya sinten Allah, fihi ku tetep ing dalam kitabullah naba uman utawi ceritane wong qoblakum ing dalam sedurunge sira kabeh, wa khobaru ma ba'dakum lan khobare apa wae ba'dakum ing dalam sak ba'dane sira kabeh, wa hukmu ma bainakum lan ngukumi perkara bainakum ing dalem antarane sira kabeh, wa utawi kitabullah al-faslu iku pemisah sing tegas, laisa ora ana apa kitabullah bil hazli iku kelawan dolanan atau candaan guyonan, manutai sapa wae taroka iku tinggal sapa man ing kitabullah min jabarin saking kesombongan,
Kosoma mongko bakal nganiaya niksa hu ing man Allahu sunna Allah. Wa man lantai sapa wae ibtagho iku mencari sapa man al huda ing petunjuk fi ghairihi ing dalem liyane kitabullah andulla mongko bakal nasarake nyesatake ing man Allahu sunten Allah. Wa wa ta kitabullah hablullahi ku taline Allah al-matinu kang kokoh wa nuruhu lan cahayane Allah al-mubinu kang terang wa dzikru lan zikir peringatan al-hakim kang bijaksana wa wa utawi kitabullah allazi ku kitab la tazigu ora melenceng bihi kelawan allazi al-ahwa'u apa pira-pira wa nafsu wala taltabisulan ora kesalahan bihi kelawan allazi al-alsinatu apa pira-pira lisan wala tatasa'abu lan ora bercabang-cabang ma'hu sertane allazi al-ara'u apa pira-pira pendapat wala yasba'ulan ora warek minhu sangking allazi al-ulama'u sapa pira-pira ulama wala yamallu lan ora bosen hu ing kitabullah al-atqiya'u sapa pira-pira wong kang bertakwa wala yakhlaqu lan ora amoh ala kasratir radhi ngatasi akiye di bulan baleni dipakai terus dibaca terus tidak amoh tidak jenuh wala tangkodilan ora entek-entek aja ibuhu apa pira-pira keajaibane kitabullah man utai sapa wae alima iku mengetahui sapa man ilmahu ing ilmune kitabullah sabaqa mongko unggul sapa man wa man utawi sapa wae kola iku ngucap sapa man bihi kelawan kitabullah sedekah mongko mesti bener sapa man wa man utawi sapa wae hakama iku berhukum sapa man bihi kelawan kitabullah adalah mongko adil sapa man wa man utawi sapa wae amila iku ngamal sapa man bihi kelawan kitabullah ujira mongko diganjar sapa man wa man lan utawi sapa wae da'a iku ndonga sapa man ilahi maring kitabullah hudiya mongko diparingi petunjuk sapa man ila siratim mustaqimin maring dalan sing lurus. Jadi salah satu sejarah penting di bulan Ramadan yang pertama adalah turunnya Al-Qur'an. Al-Qur'an hal yang paling penting atau hal yang paling komplit di dalam menjelaskan Al-Qur'an adalah hadis riwayat Tirmidzi dari Sayyidina Ali bahwa kitab Allah di dalamnya ada kabar sejarah orang-orang sebelum kalian semua. Di dalamnya ada berita apa saja setelah kalian semua, futurolog, apa-apa yang akan terjadi di masa-masa mendatang. Wa hukmu ma bainakum, kitab Allah menghukumi segala sesuatu di antara kalian semua. Kitab Allah adalah pemisah yang tegas. Ia bukannya candaan atau sendoguro. Siapa yang meninggalkan Al-Qur'an karena kesombongan, maka pasti akan disiksa oleh Allah. Tapi siapa yang mencari petunjuk selain Al-Qur'an pasti akan tersesat dari jalan Allah. Kitab Allah adalah kitabullah adalah tali Allah yang kuat, cahaya Allah yang terang, dan peringatan yang bijaksana. Dengan kitabullah, hawa nafsu tidak akan menyelenceng. Dengan kitabullah, lesan pembicaraan tidak akan keliru. Dan dengan kitabullah, pendapat, pandangan tidak akan bercabang-cabang, tidak jelas arahnya. Kitabullah, tidak satupun ulama yang kenyang karenanya, pasti akan selalu mendalami dan mendalaminya. Tidak satupun orang yang bertakwa akan merasa bosan dengannya. Tidak merasa lapuk, tidak merasa jenuh meskipun berkali-kali diulang dan diulang. Itulah kitabullah, tidak habis-habis keajaibannya. Siapa yang mengetahui ilmunya pasti unggul. Siapa yang berkata berdasarkan Al-Qur'an pasti benar. Siapa yang berhukum dengan Al-Qur'an pasti adil. Siapa yang beramal dengan Al-Qur'an ia pasti mendapat pahala. Dan siapa yang menyeru ke jalan Al-Qur'an maka pasti ia ditunjukkan jalan yang lurus.
Fihi Lailatul Qadar. Yang kedua, fihi ku tetep ing dalem sahru Ramadan Lailatul Qadar utai malam Lailatul Qadar. Keistimewaan yang kedua, sejarah penting yang terjadi yaitu di malam Ramadan turun Lailatul Qadar. Wa qad wasofa lan teman-teman menyipati ha ing Lailatul Qadar Allah Subhanahu annaha ing sak temene Lailatul Qadar khairun kuluh bagus min alfi syahrin tinimbang saking 1000 bulan. Tanazzalu ayat tanazzalu turun temurun saling turun al malaikatu sapa pira-pira malaikat waruhu lan malaikat Jibril fiha ing dalem Lailatul Qadar biizni rabbihim kelawan izin pangerane malaikat mingkuli amrin saking saben-saben urusan. Salamun iku keselamatan hiya utawi Lailatul Qadar khabar muqaddam mubtada muakhar hatta matla'il fajri sehingga terbit fajar. Jadi malam Lailatul Qadar ini Allah memberikan keterangan lebih mulia dari 1000 bulan. Malaikat turun bersama malaikat Jibril atas izin Tuhan untuk mengurusi segala hal kebutuhan manusia dan menetapkan hal-hal yang akan terjadi kepada manusia. Malam itu adalah malam keselamatan hingga terbit fajar. Atadruna limada sammahallahu bilailatil qadar. Atadruna ana ta padha ngerti sira kabeh limadha krana apa sama ngarani ha ing Lailah Allah sinten Allah bilailatul qadar kelawan Lailatul Qadar. Tahukah kalian mengapa Allah menamakan malam itu malam Lailatul Qadar? Lianna Allah subhanahu anzala qur'anahu alladzi huwa dzu qadrin ala nabiyyin dzi qadrin. Karena saat temene Allah subhanahu kali maha suci Allah anzala iku wis nurunake sinten Allah qur'anahu ing qur'ane Allah alladzi rupane Al-Qur'an wa utai alladzi dzu qadrin iku duweni kemuliaan ala nabiyyin ing atase Kanjeng Nabi dzi qadrin sing duwe kemuliaan fi lailatin ing dalem wengi dzati qadrin sing duwe kemuliaan li ummatin kedue umat dzati qadrin kang duwe kemuliaan. Disebut malam Qadar, malam mulia, karena Allah menurunkan Al-Qur'annya, yaitu kitab sucinya yang mulia, kepada nabinya yang mulia, di malam yang mulia, kepada umatnya yang mulia. Masya Allah. Ata'rifuna fadlaman komaha. Ono to ngerti sira kabeh fadlaman ing keutamaane wong koma gelem ngurip-ngurip sapa man qiyamul lail sapa man ha ing Lailah. Tahukah kalian keutamaan orang yang menghidupkan malam Lailatul Qadar? Allahu ta Allah subhanahu kalimu suci Allah yaghfiru iku ngapura dan Allah lahu maring man ma ing dosa-dosa taqaddama wis dhisik apa ma bayane ma min dzunubihi saking pira-pira dosane man wa yatazawazu lan ngapura sinten Allah an khotiatihi saking pira-pira keluputane man. 5 krono riwayat ruang riwayatake Asy-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim anhu sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi kola iku bersabda sinten Nabi man utai sapa wae koma iku salat wengi sapa man Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar imanan kelawan iman waktu saban lan ngalap ganjaran gufira mongko di ngapura lahu kediman ma apa dosa-dosa taqaddaman dhisik apa ma min dzambi sang dosane man. Jadi keutamaan malam Lailatul Qadar bagi orang yang menghidupkan malam itu diampuni dosa-dosanya berdasarkan hadis tersebut. Ata'lamuna fi ayyi lailatin taltamisunaha. Ono to padha ngerti sira kabeh fi ayyi lailatin ing dalem endi taltamisuna padha memburu mencari goleki sira kabeh ing Lailah. Tahukah kalian di malam yang keberapa engkau bisa mencari malam Lailatul Qadar itu? Jawabannya fil asril awakhir min Ramadhana fil autari ing dalem 10 terakhir saking Ramadan ing dalem wengi-wengi ganjil di 10 terakhir ganjil bulan Ramadan. Alasannya dalilnya 5 krono riwayat ruang riwayatake Ahmadu sapa Imam Ahmad an Ubadah ibni Samit radhiyallahu qala akhbarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Lailatul Qadri qala
Hiya utawi Lailatul Qadar fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan iku fil asril awakhir ing dalam 10 sing terakhir. Lailati ikhda wa isrina rupane wengi selikur au salasin wa isrina lan telulikur au khamsin wa isrina lan selawe au sabein wa isrina lan pitulikur au tisin wa isrina lan songolikur utawa ya au akhiri lailatin utawa akhir wengi min Ramadana sangking Ramadan. Man utawi sapa koma iku tangi wengi sapa man ing lailah iktisaban karena golek ganjaran gufira mengko den ngapura lahu kedue man ma apa dosa-dosa takut dama wis dhisik apa ma min dambi sangking dosane man wa ma ta'akhara lan dosa-dosa ta'akhara sing sekarang ini akhara sing keri-keri apa ma. Jadi salah satu fadilah Lailatul Qadar mencarinya yaitu di malam-malam 10 terakhir yang ganjil 21, 23, 25, 27, 29 atau di akhir malam Ramadan. Siapa yang menghidupkan malam itu untuk mendapat pahala maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu dan dosa-dosanya saat ini. Idza araftum hadza nalikane ngerti sira kabeh hadza ing iki faltamisu ihya'a hadhil lailat ihya'a hadhil lailati al mubarakati mongko padha goleka sira ing ngurip-ngurip ikilah malam al mubarakati kang mubarakah litahaddu supaya untuk merkoleh sira kabeh biridwanillahi kelawan keridhoane Gusti Allah wa matsubatihi lan ganjarane Allah wa jannatihi lan swarga-swargane Allah yaumal wuqufi ing dalem dinane wukuf baina yadahi ing dalem hadapane Allah. Kalau kalian dah tahu ini maka bergegaslah untuk menghidupkan malam yang berkah ini agar kalian semua mendapat ridho Allah, pahalanya, surganya, kelak nanti di hari kita menghadap di hadapan Allah. Kemudian yang ketiga, sejarah besar yang terjadi di bulan Ramadan fihi waqatu atau waqoat Ghazwatu Badrin. Fihi ing dalem Ramadan waqoat terjadi Ghazwatu Badrin apa perang Badar. Di bulan Ramadan lah terjadi perang Badar. Fil yaumis sabi asyara ing dalem dina sing kaping 17 min Ramadana saking Ramadan. Tanggal 17 Ramadan fis sanatis saniyati minal hijrah ing dalam tahun kedua saking hijrah, tahun kedua hijrah. Waqat samalan teman-teman mengarani ha ing Ghazwah subhanahu sinten Gusti Allah yaumal furqan dalam dinane al furqan dalam dinane bisa turune Al-Quran atau yang dalam dinane pembeda antara yang hak dan batil. Yaumal takol jam'an yang dalam dinane ketemu al-jam'an apa pasukan loro. Itulah perang Badar. Wabiya lan kelawan perang Badar intakoma mbalesake Allah subhanahu halim suci Allah lifiatil haqi kedua kelompok benar kebenaran al-mu'minati kang mukmin dibalaskan min isobatil batili saking kelompok batil al musyrikati kang musyrik. Itulah hari di mana Allah membalaskan yang selama ini penderitaan-penderitaan yang dialami oleh orang-orang Islam sekarang dibalaskan kepada orang-orang yang kafir. Wabiha lan dalem ikilah Ghazwah irtafaat naik royatul imani apa bendera iman wan nasri lan kemenangan khofakotan artinya syariatul murur. Kalau bendera berarti hale berkibar tu'zinu menandakan apa royah bi kalimati tauhid kelawan kalimah tauhid wan tisoril Islam dan kemenangan Islam. Di perang Badar inilah bendera keimanan naik membumbung ke angkasa, bendera kemenangan naik ke langit, berkibar menandakan kalimah tauhid dan menandakan kemenangan Islam.
Wa qad tajalla fi hadhil ghuzwatil khalidati imanu ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ar-rasikhu wa sabatuhum an-nadiru wa fidaiyatuhum al-basilatu. Lan sungguh teman-teman nampak tajalla fi hadhil ghuzwatil khalidati dalam ikilah perang kang abadi imanu ashabin nabiyyi apa imane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi ar-rasikhu kang menancap kuat di dalam dada wasabatuhum lan ketegarane ashab an-nadiru kang langka wa fidaiyatuhum lan pengorbanane ashab al-basilatu kang gagah berani. Di perang Badar inilah nampak kehebatan-kehebatan para sahabat-sahabat Rasulullah. Keimanan mereka menancap kuat di dada mereka, pantang mundur. Ketegaran mereka sangat langka sekali sepanjang zaman, dan pengorbanan mereka sangat gagah berani. Fidai, jadi pasukan berani mati, namanya fidaiyun. Fakanu bihaqqin soburon fil harbi. Mongko ono sopo ashab bihaqqin kelawan sungguh soburon iku banyak sabarnya fil harbi dalam perang. Sungguh mereka sangat bersabar dalam peperangan. Sodukon, sodukon benar sejati indal ilqa ketika nalikane ketemu musuh. Indal ilqa itu ya, benar-benar mereka sanggup untuk berhadapan dengan musuh, tidak lari, dan mereka siap ya menepati janji Allah. Walaqad nasara lan sungguh teman-teman menolong ing muslimun Allah husnun Allah ala aduwihim mengatasi musuh-musuhe muslimun ma'a qillati adadihim padahal sithik jumlahe muslimin. Allah menolong orang-orang muslim di perang Badar meskipun jumlah mereka sedikit. Wa fasti'dadihim lan lemai persiapane muslimin, meskipun persiapan mereka minim, lemah, tapi Allah menolong. Wa madzaka illa bi barakati hadzal syahril azim lan ora ana zaka utahe mengkono illa jaba iku kelawan pira-pira barokahe ikilah bulan yang mulia. Kemenangan di Badar tiada bukan adalah berkah bulan Ramadan. Wattijahil qulubil mu'minah lan krana menghadapnya hati-hati sing mukmin al mustaghitsati kang njaluk pitulung ila rabbis samai maring Tuhan penguasa langit. Jadi semua ini adalah berkat dikabulkannya doa-doa ya, kepada Allah. Liyasmalahum bil auni wan nasri wat ta'yid, supaya yento melingkupi sapa Allahum kaum bil auni kelawan pertolongan, wan nasri lan kemenangan, wat ta'yidi lan penguatan. Waqad samalahum binasrihi lan sungguh teman-teman meliputi sapa Allahum kaum binasri kelawan pertolongane. Apa tanda Allah kemudian menolong dalam perang Badar? Wa anjalalan nurunake dan Allah alaihi mengatasi mukminin muslimin alfan ing 1000 minal malaikati saking pira-pira malaikat musawwimina kang memakai tanda. Malaikat-malaikat yang turun di perang Badar ini memakai tanda pengenal ya. Jadi ada tanda pengenalnya biar tidak keliru. Tanda pengenalnya apa? Ada dalam kitab-kitab tafsir itu mereka berbaju putih dan berkuda putih. Jadi ada pasukan berbaju putih, berkuda putih. Faqatalat mongko bertempur memerangi sapa malaikat iki sofan kelawan satu barisan mutaroson. Mutaroson artinya mutakoriban, rapat berdekatan fi sufufil mukminin ing dalem pira-pira barisane mukminin. Para pasukan malaikat ini bertempur dengan berbaris rapat di dekat barisan orang-orang mukminin. Famazzaku isaubatal batili, maka mereka mampu merobek-robek ya pasukan batil.
wasyirki dan syirik, syarra tamzikin kelawan seburuk-buruknya robekan. Maka mereka bisa merobek pasukan ini. Wa qatalu lan merangi sapa malaikat hum ing isobatul batil wasyirki syarra kitlatin, bukan qatlah apa kitlah syarra kitlatin kelawan seburuk-buruknya serangan. Mereka menyerang dengan seburuk-buruknya serangan. Kitlah di wa fa'latun limarrotin ka jalsa wa fi'latun lihayatin ka jilsa. Kitlah. Waraddu lan padha balekake sapa malaikat man ing sapa wae salima sing slamet sapa man minhum sangking isobah ila aqobi maring pira-pira tungkae isobah khozaya kelawan hina nadimin tur kale padha menyesal, maksudnya memukul mundur orang-orang yang selamat dari mereka dengan hina dan penuh penyesalan, menghalau mereka, mukul mundur mereka. Wa anzalallahu subhanahu wa lan nurun hal momentum itu ditulis di dalam Al-Qur'an, diturunkan ayat Al-Qur'an, mencatat peristiwa itu. Allah turunkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim id yastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa busyra wa litatma inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah innallaha azizun hakim. Idz yastaghitsuna nalikane padha njaluk tulung sira kabeh tastaghitsuna rabbakum ing pangeran sira kabeh, ketika kalian meminta dengan penuh harap pertolongan dari Tuhanmu. Fastajaba mengko nyembadani sapa Allah lakum maring sira kabeh. Allah kabulkan permintaan kalian. Anni mumiddukum sak temene ingsun mumiddu ay mu'inu iku nulungi sira kabeh bi alfin kelawan 1000 minal malaikati saking pira-pira malaikat murdifina kali podo-podo mutatabiin berturut-turut. Aku tolong kalian dengan ribuan malaikat yang berturut-turut datang. Wa ma ja'alahu Allahu illa busra lan ora ndadekake hu ing istijabatud doa Allah sapa Allah illa busra kejaba kabar gembira. Allah tidak menjadikan itu kecuali sebagai kabar gembira. Walitatma'inna bihi qulubuhum lan supaya entuk anteng tenang bihi kelawan istijabatud doa qulubukum apa ati sira pira-pira ati sira kabeh, agar hati kalian menjadi tenang, tentram. Wa man nasru illa min indillah dan tiadalah pertolongan itu kecuali dari sisi Allah. Innallaha azizun hakim. Sesungguhnya Allah maha perkasa dan maha bijaksana. Itu yang terjadi di bulan Ramadan. Yang keempat, juga terjadi sejarah besar di bulan Ramadan. Fihi dalam bulan Ramadan waqa'at terjadi Ghazwatul Fathi, yaitu peristiwa perang Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah juga terjadi di bulan Ramadan. Fil yaumil hadiya asaro, tepatnya di hari ke-11 min Ramadana dari bulan Ramadan fisanati saniyati ing dalem tahun ke-8 minal hijrati sangking hijrah, di tahun ke-8. Ada riwayat tahun lain lebih atau 10 atau berapa. Fi hadas syahri ing dalem ikilah syahr al-khalidi kang langgeng di bulan yang abadi ini. Tahawat tasakotu runtuh asnamul jahiliyah apa pira-pira berhalane jahiliyah. Di bulan itulah di Fatku Makkah, maka runtuhlah berhala-berhala jahiliyah. Wan takasat lan terguling ala ruusiha ing atase pira-pira kepalane asnam terguling jatuh tertelungkup ilal ardi maring bumi. Tatau midak ha ing asnam al khawafiru apa pira-pira sikile jaran wal aqdamulan pira-pira sikile menusa
dalilatan kali terhina, muhinatan lan tegese terhina. Jadi ketika itulah runtuh berhala, terguling, diinjak-injak oleh kepala kaki-kaki kuda dan kaki-kaki manusia dengan dalam keadaan hina. Wali awali marrotin lan kelawan awal ambalan fi tarikhi Makkah ing dalam sejarah Mekah yas'adu munggah as-sohabiyu sopo sohabat. Sohabi itu jamak dari mufrad dari sohabah. Kalau sohabah itu jamak, mufradnya adalah sohabi. Al-jalil kang al-jalilu kang mulia. Siapa? Bilal, sokabat Bilal radhiyallahu anhu ila dohril Ka'bah maring dhuwure Ka'bah atau atas Ka'bah. Pertama kali sepanjang sejarah Mekah seorang sahabat ya yang namanya Bilal, meskipun asalnya ya Bilal ini seorang budak ya dari non Arab, tetapi pertama kali sepanjang sejarah Mekah dialah yang naik di atas Ka'bah liyu'lina ilad dunya, untuk memproklamirkan kepada dunia, liyu'lina drapun yento iklan yang ngawruhake sapa Bilal ilad dunya maring dunya sauta Allahu Akbar, ing suara Allahu Akbar. Itulah Bilal, subhanallah. Fajal jalat fi afaqi Mekah, monggo berkumandang apa suara Allahu Akbar fi afaqi Mekah, di seluruh penjuru Mekah. Fata soghorot, monggo dadi cilik laha maring suara Allahu Akbar hamatul musyrikin, apa pira-pira sirae ya, hamah itu a'lar roksi, apa pira-pira sirae pira-pira wong musyrik al mu'tadin sing memusuhi. Saat itulah kepala orang-orang musyrik yang selama ini besar kepala menjadi ciut, menjadi kecil, wadhallat lan menjadi hina li asda'iha kerono asda. Apa makna asda? Asda itu roja'a as-sautu yarudduhu al-hajiz, suara yang berpulang karena terpantol oleh dinding. Artinya asda itu gaung, dan menjadi hina li asda'iha maring gaunge suara Allahu Akbar ru'usut tughat, kepala-kepala tiran ya, wad dzalimin, dan orang-orang yang zalim, menjadi tertunduk. Fa asbahat mongko dadi asyadatu apa kepemimpinan lir rasul iku kedue Kanjeng Rasul. Maka kepemimpinan sejati adalah milik Rasulullah. Wal izzatu lan kemuliaan sejati as-samiqatu kang luhur lil islami ku kedue Islam. Wal hakimiyatu dan keputusan lillahi kedue Allah wahdahu kale ijen ya, jangan dimaknani wahdahu kali suci Allah ya, wahdahu kali ijen gitu ya. Al haluin arraf talab dan faktakid tangkirahu maknan kawahdakat tayid. Idza araftu nalikane padha ngerti sira kabeh anna Ramadhana, saktemene Ramadan yajma'u iku ngumpulake apa Ramadan fi maknahu dalem maknane Ramadan wa dzikrayatihi lan pira-pira kenangane Ramadan bainal ibadati antarane ibadah wal jihad lan jihad wan nasri lan kemenangan. Kalau kalian tahu bahwa Ramadan ini telah ya mengumpulkan dari momentumnya, kenangan-kenangannya antara ibadah, jihad, dan kemenangan. Fantoliku, monggo podo budalo sira kabeh. Mari kita bergegas semua ayyuhal ikhwatu wal akhwat, wahai saudara laki-lakiku, saudara-saudara perempuanku, fi mayadinil amali wal jihad, ing dalam pira-pira medan amal wal jihad dan perjuangan. Semuanya berada dalam medan-medan beribadah. Litakumu bimuhimmatikum al-kubra fi iqamati majdil Islam wa daulatihi al-murtaqobati, yen supaya yen to padha jumenengi sira kabeh bi muhimmatikum kelawan sejogati sira kabeh al-kubra kang gedhe fi iqamati majdil Islam, ing dalem menegakkan kebesaran Islam, kemuliaan Islam, wa daulatihi lan daulah Islam, pemerintahan Islam al-murtaqobati
sing diasale murtaqabah itu mayun tadoru hudusuhu wa tawaqquhu, sing diindi-indii terus kedadian bagusnya, berarti yang prospektif maknanya sekarang ya. Jadi agar cita-cita besar di dalam menegakkan kehebatan Islam, kebanggaan Islam, pemerintahan Islam yang prospek ini, syariat Islam ya di seluruh negara apapun bentuk negaranya ya tidak jadi soal, tetapi ketika putra-putri Islam ini bersemangat berjuang, maka Islam akan tegak di bumi Tuhan manapun. Walan yatahaqqaqa al-majdu, lan ora bakal terrealisasi al-majdu apa kemuliaan, walan takumalan ora bakal tegak ad-daulatu apa negara pemerintahan, illa antajma'u kejaba yen to ngumpulake sira kabeh bainal ibadati wal jihad, antara ibadah dan jihad. Kemuliaan tidak akan pernah terjadi, pemerintahan yang dilingkupi dengan syariat keislaman tidak akan pernah hadir berdiri kecuali harus ya kalian semua mengumpulkan antara ibadah dan jihad. Ibadah tok, ndonga tok tidak akan terrealisasi, tapi juga harus jihad, berjuang. Wal mushab was saif, harus dengan mushab dan juga kekuatan maksudnya. Ya, tidak hanya zikir tok, wiridan tok, ya, membaca Quran saja tidak cukup, tapi harus wasaib, kekuatan, artinya pedang kalau dulu ya. Wat tazkiyah wal quwah, pencucian diri dan juga kekuatan, mensucikan diri dari sisi batiniah dan kekuatan dari sisi lahiriah. Wad din wasyasah, agama juga politik ya, kita harus semuanya, ada yang di jalur agama juga ada yang di jalur politik agar Islam ini kuat. Wa biadalan kelawan iki takununa ono sira kabeh qad akhadtum, ikut teman-teman mengambil sira kabeh bi asbabin nasri, kelawan sebab-sebab kemenangan. Kalau sudah begini maka sungguh kalian telah mengambil wasilah-wasilah kemenangan, jadi lahir dan batin. Wa mukta doyatil izzati wal majdi wal khulud, lan piro-piro perkara sing natrapi kemuliaan, wal majdi lan keagungan, wal khuludi lan keabadian, lan dan juga kalian telah mengambil persyaratan-persyaratan itu semua. Fa inda idzin, mangka ing dalem nalikane iki, kalau syarat itu terpenuhi, syarat dohir, syarat batin itu terpenuhi semua, yaftah mengko bakal buka Allahu sinten Allah lakum maring sira kabeh fatham mubina, kelawan kemenangan kang nyata. Wayan surulan bakal nulungi kum ing dalem sira kabeh yang surakum bakal nulungi kum ing sira kabeh Allah nasron, kelawan kemenangan azizan kang terhormat gitu ya. Allah akan menolong kita. Wayarfa'akum lan bakal mengangkat sapa Allah kum ing sira kabeh fidaro ini ing dalem dunia akhirat, makoman alian ing makom kedudukan alian yang tinggi. Wa madzalika 'alallahi bi'ajizin, wa malan ora ana dzalika utahe mengkono Allah ing atase Allah iku bi'azizin kelawan mokal. Semua itu bagi Allah tidak mokal, tidak sulit. Jadi kata-kata aziz itu bisa berarti al-qawiyyu al-ghalib, yang maha kuat, yang memenangkan, yang mengalahkan, yang perkasa, tapi juga bisa berarti qalilun nadirun la yakadu yujad, sesuatu yang hampir-hampir tidak bisa ditemukan karena langka sekali atau mustahil. Tetapi itu semua bagi Allah tidak ada yang mustahil. Li'annahu al-qail fi muhkami tanzilih, karena Allah sendirilah yang telah berfirman di kitabnya yang muhkam ya, yang pasti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim wa liyumakkinanna lahum dinahum alladzi irtada lahum
wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a. Janjeni sapa Allah ing wong sing beriman wa amilus sholihat lan ngamal soleh. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman yang beramal soleh. Apa janji Allah? La yastakhlifanna, mongko sungguh ya, yakti bakal menguasakan sapa Allah temenan hum ing kaum fil andi ing dalam bumi. Allah akan membuat mereka berkuasa di bumi ini kama stakhlafal ladzina min qablihim, sebagaimana Allah memberi kekuasaan kepada orang-orang sebelum mereka. Dan juga Allah akan meneguhkan agama mereka. Allah merindai mereka dan akan mengganti keadaan ketakutan mereka diganti dengan keamanan, kenyamanan. Ya'budunani, mereka menyembah semuanya kepadaku, wala yusyrikuna bi syai'a, dan tidak musyrik kepadaku sedikit pun. Jadi itulah rahasia sukses baik di dalam dunia akhirat agar tercapai cita-cita, khususnya cita-cita li'izzil Islam wal muslimin. Summa qala makna saumi wa adabuhu wallahu a'lam bishawab.